Nimbaga bigat tayo amin apo. Day di inang ko natawid na, kinday di apong ko ikina partera. Moyo ti partera? Partera, pangparwa partom, magparwar agpaanak. Nasiglat ta uray no natay di ubing nga damad man ti kaskas diyan na adu ti kas diyan nga ubing nga na napaanak na. Uray na tay nga rumwar. Diya ka mo ilutan nan sa diyay ayan ti bagis mapagunga adu tinakas diyan nga ubing di ayan mi. Tatan ka maiparitan ti kas diyan nga daytay tradisyonal nga partera. Masapulan nga IRHO, masapulan nga di hospital. Naglakatilagic na, no dalugan mo nga mapanaganak, wow, si Sarian. Ngam na nakatricycle ka, ure agik ikis kanta, urayam arumwar. Awang pagbayad mo ako, automatic nga. Kung ngam na makita da nga, da pagkwam, wow, ne, high blood ka. Anya na ganan, hamo mabalin ti aganak ti normal, ay ka 50 mil nga dago, saan? Naglaka. Kaya di inang ko partera, hala nga partira ti tao, partira pa iti baboy. Iso nga dagiti kartib kada dagiti pagipit na kada bitadain kada nya dagiti kapas adda pay armas na nga nabungon ti gasa ko na tayo dayta ni pagtapal ti ay sugaten nga kasla net nga basit gasa kasjay. Kitaak na niya ginabungonhan na kayat nga kawat kano ti biklat tapno nadardaras kano nga rumor di ubing iso nga nakanayon ijay armas na dijay kawat ti biklat ajay adda kasi nangam ja mo no sino nakatawid ang kumanatawid ti sa kumatagbalin nga partero nagmay nga tamo adda ganak apaw tataray ko nga yada dayo mapaw da partera haan lang nga tao agpartera pa iti baboy agtartara haangkam nga maawanan ti baboy. Nangro na ti taraken na takong lata. Takong lata. Numnumo mo dagiti baboy no apay nga no aganak. Kanayon nga rabiin manmanong aganak ti alda. Mapuypuyatan kay nga mangururay. Allah, dapat di ko ururayon may ay naiturog may. Makariing kami agtataray mo dagiti buryas nga goy-goyoden na dagiti bagis da dyan. Marina prepot ni nga jak natawid ni manang ko tinakatawid do dayte masuloy di jay baboy dayte kulap ko pan nasuloy jak maiturod ni manang ko ti makaiturod jay partera pa iti baboy ngam ti karigatan kanyak nga trabaho ti buryas inton pa nag-injection di kat agtataray da jay nga babatit inton nag-injection dakam ti parabitin ni manong ko ti para injection no inya nga angot na dayjay agmalmalem nga haam mo nga maikat di jay angot na nagado abulong NPA alcohol kawkawate kada tila pangipon punasam into no malum addan to pay laang iso nga kaabay ko nagsursurat kami kay inot ko nga yas asidagyan ti agong na dayjay imak nya jaman tana angot ja mo no nya dayjay nga angot nga haan nga maikat nagkaro kagas jemot ni ading ko katataga natawid na agparparti ti baboy no maiganam di kurong-kurong na taagat baboy kwarta data kunan niya ngamda kayo mga sosyal yak kunayo iyo kunayo sosyal kay nga rod dayjay kay imagine dayto ebanghelyo tayo dayto anak itaan nyo di senaryo niya dayto anak adda mabalinda baknang ata dukatulong dagarod ala akon tibingay ko lago duantan ko namo daytoy ama ata inaudi nga rod bunso datoy spoiled sigurado nga spoiled laan nan tibingay nahampay nga natay ti ama kako na lakon tibingay ko ginudwanan inla ko nan ay kanapanan ja kamo no dinutnap na pananan apple wenno anyad ta dagita paborito dagitay lalakin naibusan ne awanen matay tibisin napan nakitaraken ti baboy uray mangan la kumamot ti binugbog ko na binugbog awan pay mula ti feeds ide awan mangted napanunot na agsubsobraan ti kanen dagitay kadwa ni amak adda dagitay nga matmatay ti bisin agsubliak kunana uray haanen nga kas anak uray adipen maibilang nga adipen tapno mangan laeng nagawid adayo pay laeng natokay jiri na ni amanan inapungol nan sigurado ang aga baboy datoy
Sigurado ang naangdod datoy. Ngam di ama, kasla hari nga rod ti image di ay ama. Inapungol na pakawanan na uray ibilang na kun nga adipan anyo ti kunana alaan nyo tay singsing isubliyo di dignidad na baduan nyo iti kawas sapatusan nyo di bagbaganan di uray nagbasol ibaganan di anak nga uray katulong laengen basta mangan ngamhaan isubliyo di dignidad insubli na nga kas anak na di tinapasamak haan na nga kinayat nga agbali nga katulong. Anya ti ko na daytoy ama alaen nyo tinapalumag nga baka na amerism da apay nga da napalumag nga baka paraan niya daytoy nga napalumag pag Krismasan pag birthday pang New Year haan mabalin nga nang palumag ta namnamaen nang iyor uray tartari gagayan na nga sumangpet daytoy nga anak. Hindi na partidan, nangabang damo ti talo nga video okay, na, beautiful Sunday. Nagkakantada amin. Aging gana nga, aga-aper da kawasan. Nga dapay para salsalad dyan, alay, mayata, dapay maitubtublak. Pagamon sumangpod di anak, nagkapod di talon. Apa niya mapaspasamak. Pinaparti ni tatang mo tay dakkel nga baay na paluumag nga baka simmangpot ni kabsat mo simmakitan di nakam na hanan kayat nagpuntohan na kayat ti sumrek napan di ama may ka kunana nagreklamo nagbalinak anapudno king ka nagbalinak nga kaslaakla adipan nga nagserbi di nagpaikan ti inikan ti uray kalding laeng nga pakipagragragsak ko kadi ka dimawat ngamin. Kaday ta anak mo, barayuboy, ginasto na amin tata impartyam. Kunana mo daytoy ama, nagpintas, amin nga kukwak-kukwam. Haang ka nga imadayo kanyak, amin nga kukwak-kukwam. Kinukitaan tayo daytoy sequence daytoy ibagbaga daytoy maibasa tayo, ti ebanghelyo tayo, daytoy pamakawan. Ito'y maikadwa nga maibasa, anya ti kunana. Ti kinamanagayat ti Diyos kanya tayo, haan la nga nagururay ti Diyos, nga agsubli kayo kanyak, da kayo nga nakapsot, kunanata na ilumlum tayo nga rod ti basol. Haan la nga naguray ti Diyos nga agsubli kayo kanyak, haan baliktad. Bimabababaan kin Kristong anak na iso ti dimanon kada tayo. Iso ti imay tapno isalakan na tayo iti basol, dahi ti kinamanagayat ni Apo Diyos. Kitaan nyo di ama niya adayo pa'y laeng ka haan na nga inuray nga may agparintumang ijisangon na di anak na tinaraynan inapungulnan anak ko agihamanak ni aga baboy ka kunana ko maano di imak ko madaya ka kunana nga aga baboy amunan kakitaan nyo ni Apo Diyos inyat imbaga na haan na nga imbilang dagiti basol tayo no di di bimaba ni Kristo bimaba ti anak na taumay na tayo iyangat iti basol kitaan nyo ti kinamanagayat ti Diyos haan lang nga nagururay nga haan lang ako na nga agsubli kayo kanyak haan iso ti dimmanon dimmanon imay kanyat iso nga rod nga ramramba iso daytoy ramrambakan tayo manan sagsaganaan tayo manan dayta nga nadaeg nga panangrambak ti ipapatay kinapakumbaba na nga imay kada tayo ta iyaon na tayo iti basol kitaan nyo di attitude di ama numan pa'y nagbasol di anak na inabuso na di jay ama idi nakita di ama tartarigagayan na nga agsubli no nabarayuboy ti kwarta di anak ko nadadagiti agad-adal nabarbarayuboy ti ayat dayjay ama insubli na singsingan nyo insubli na ti dignidad kawasan nyo tinapintas akagay sapatusan nyo agsubli manen nga anak ko iso nga da tayo mat kakabsat ti ibagbaga na kanya tayo no di puso tayo kagbababawi kalpasan nga na managbasol ngamin datay amin nga tattao makaayayo tayo tao na tayo nga rod. Makaayayo tayo ti imatang ti Diyos. Iso nga no adda may isa nga agbabawi kunana kaslala agpias-piasta ti langit kunana nga rod niya. Agragsak ti langit iti may isa ama nagbasol nga babawi.
agsubli iti Dios. Kas ano gamin ti pumanaw kin agsubli iti Dios. Anya ti kayat yung nga sa uwan ti pumanaw kin ni Apo Dios kaday tay agpuntukan, umalis kan ti pamati, kaya mo papananan gaputa nga mapagustuhan di kaya mo, haan. Ingga agbiyagan iti banbantay panawak niya po, haan. Ti ipapanaw kin ni Apo Dios, uri addakad ti unag ti simbaan, uri agnobnobena agkarkararag ka, mabalin nga pumanaw di pusom kin ni Apo Dios. Anya ti puso nga nakakamayat, nakadeket kin ni Apo Dios. Ikarkarigatan na ti agpakumbaba, ikarkarigatan na ti agayat, ikarkarigatan na ti mamakawan, panunutan na ti pagsayaatan ti kabsat na kayat na nga sa unday ta puso, nakadeket kin ni Apo Dios. Anya ti pumanaw, no nakamu tinagyan ta pusom ke tangtangsit, sakit tinakem, kinaagom, kinaman naging bubukod, agburburek tadaram tama naging bubukod ka, hamo nga maala di kayat mo, hamo nga ayatin ni kabsat mo, adayo di jay puso tayo kin ni Apo Dios. Ngam no agsubli tayo kin kuana agragsak ti langit. Partyen na tay kalulumagan abaka, agbibidyo okay da di langit. Jak amo ano mano iskor da mahit niya, kantaan dam ta sisgan. Out of my life. May Diyos ko, nagkakais. Siguro kasi ti kantada no agsubli tayo nga natin, agbabawi tayo, gibasbasol tayo. Wow, agranyag ti langit, agragsak ti langit. Kada di mo titartari, tatangarod si mana. Sakbay ti uli kita inyo, inya titartari gagayan na pagbabawian dagiti nagkamalyan. Surutan ti ayat na ti kinapakumbaba. Mamakawan. No daddo mo gamin, no adda mo mayat nga agbabawi kas latay mo di inauna nga anak. Anya ti narami di inauna nga anak. Siyempre dati inauna nga anak, nalintag ti panagbiag na. Haan nga pimmanpanaw iji ama. Nagserserbi. Idi nakita na nga bumanagbag mo ta video okay, nagmaya mo ta, mano nga kahon mo ta na ibusdan, agkaratumba mo ta to. Niya pa ya, pinarti na tayo, asyak ti nagtartarakan. Kakaasya ka ng papainomit nga baka. Ay naggapo di talon nga rod. Napan di ama, tahan na kayatin, anya ti kunana, kukwak ti ko. No daddo magkakaslama at da tendency tayo day nga anak. Nga no daddo man dagbabawi akabsat tayo. Imbes nga tulungan tayo nga agsubli, gapumat ako na tayo nga nalinlintag tayo, hantay magkayat nga awaten. Gaputan nalintag tayo, no nagbasol ni kabsat tayo, no mabalbalin, pimanaw nga rodan, ti magkayat tayo no dadduman, no nagkamalin, kamalimlatan, awanan ti panagbabawi. No dadduman no righteous mo, DJ puso tayo, ipagarup tayo nga datay ti kalilintagan, no nagkamalin ni kabsat mon, ti panang ipagarup tayo mat, awan ti lugar nga agbabawi, kanyam idtamon. Idildil tayo mat no dadduma. Kasla di anak nga inauna, kaya nakaidildil na mo di kabsat na, gasam mo ta inala na takagudwa ti pagarian, inlakonan. Kad adda mo di attitude tayo no daddo mga, no dagbabawi akabsat ka, haan nga welcoming di puso tayo. No nagkamali ko ma di kabsat mo ka, ay, Urayang ka, nga umay agparintumang, uray pa umay agparintumang, kaji puso tayo na dadumak, ikugkug tar, ay haan. Naragrag sakto pa'y tilaang tilangit, iti may nga agbabawi. Maikadwa, ti makaayayo, ti imatang ni Apo Diyos, no nagkamali ni kabsat mo, ikam ti gundaway na nga babawi. Dahi ti makaayayo, ti imatang ni Apo Diyos, isugurod tayo ko na dayjay, dalosam tapusom. Dahil dyan tinadalos apuso no, da nagkamali, tulungam nga agbabawi. No, da nagkamali, awatem no inya di sitwasyon na, awatem nga agsubli. Ngam no, agin tatangsit tapusom, dapat di panang ipagoropyo, di anak nga agin tatangsit nga kasjay nga judgmental, naragragsak nga tatpuso na haan. Tinaragsak ti puso na di ama nga nakapasangbay yung nagbabawi. Kakas diyang matakan niya tayo kakabsat dahito panawon ti Koresma,
Tapno umato di na espirituan nga panagbiag tayo, iso ti ikarkarit na, iyaw awis na kanya tayo, agbabawi, kadagiti nagkamkamalyan, ta dumalos di puso, ngumato di na espirituan a panagbiag. Numamay rumagsak a panagbiag. Agbalin anawaya nga panagbiag. Saan ka kunana nga rod nga mawaya-wayaan tayo kadagiti basbaso. Anya ti pan nakawaya-waya, iso dayjay. No agbibiyag ka anawaya, kabailam ti agayat, agserbi, mamakawan, haang ka nga judgmental nga kuna tayo, nawaya, iso nawaya-wayaan tayo iti basol. Ala, dahito iti dahito iti pag nilay-nilayan, pampanunutan, imulmula iti panunot. No nawaya tapusom, ay denggan, ano po Diyos takararag mo. No nalagaan tapusom, no nadalos tapusom, awan dua-dua nga nakakonek ka nga rod kini Apo Diyos. Kukuha na ka nga rod. Iso nga uri dumawat tayo, matikalding nga pagpulutan tayo kunada ka, siraragsak aji ama. Saan mo na nga inawat mong nikabsat mo. Baliktadon tayo ti sitwasyon. Di dya kuma inauna nga anak. Nagsubli di na udi niya, inawat di ama. Kunama di inauna, ay dya kayat nga awatan. Nagbabawin di dya kabsa, ay uray no, agdipa-dipa dya kayat. Naibagak ta kayat kung ibagan, makamu biyagnan. Anya ti ko na nga rod dya amakin di dya anak nga inauna, alaam tabigay mo ta si kapumanaw ko na na. Inawat ko takabsat mon, pinakawang kon, apay nga din pakawanan, nohan na kayat nga pakawanan na ka, anya ti ko, si kapumanaw ko na na. Ti karbangan ka, dapay la dya ama. Iso kano daduma, oray na lintag ka, no judgmental, oray no kunam nga mayat di panagbiag mo, no hamo nga awatin ni kabsat mo, no idoron mo nga maitapwak di kabsat mo, ay madimo laeng itilubong tayo. Agsisin na ranay apo. Dahito iti tartarigagayan na. Nadda na kapsat nga kabsat mo, batakem, ingatom, tagsubli iti ama. No adda mailawan nga kabsat mo, allukuyem, hamo nga itapwak. Anya ti kunana jay sa bali nga maibasa, no sikat ti rason ti pagbasulan pa kaitapwakan ni kabsat mo, ay lakamom to ti agnanayon adusa. No sikat hamo-amo ti mamakawan ki idagel mo takamali ni kabsat mo, anya ti kunana ammo no nya ti awatem. Ala padasen nga dalusan ti ama si sasagana ang mga rakop kada tayo, or-orayan na tayo nga waya-wayaan tayo dayta puso. Nabayag na atartarigagayan nga dalusan day ta puso kasmayan nurot iti pagayatan na. Uray no nagkamali tayo, handing ibilang ti basol ko na nga ron, na pateg tayo iti imatang ni Apo Diyos, or orayan na nga ad-adda nga agsubli tayo kenkwana.